Yo guys, it's your boy Likona Wise Man. Ndiyafumaneka TikTok, Facebook, IG ndiyafumaneka but ndisanda iqala account but ndiyafumaneka. Uyamyewe US Road Jackson. Oh so road essential abantu bangafumana apha ku social media, TikTok, YouTube. Bathini xa bebiza Jackson ka Okanye road yaboko. oh so ayinene yenza yami ndinemibuzo mana apha mana yabo ndimbalwa mana yabo qha umbuzo woqala yabo like awufuna uba yintoni apha emhlabeni Andifuna uba actor man ngakuthi yabo. Nisandibona ka kwezi skits video yonke lawo yabona. Because khona ivideo ndizayidropa pha ku YouTube soon yabo. oh so ayinene namva umshita uthi khona ivideo azayidropa apha ku YouTube ngoku yintoni ngoku Man akondingako man business kilo kwangoku yabo. Kondingako mna. so much ayine ekuse kayizini umshita apha ne uthi ufuna uba yi-actor nekhona ivideo athi azayidropa apha ku YouTube uthi ngo-road celani kayizini nimsubscribele yabo nimlikele iividiyo zakhe ekuse mshita ungakhetha like kwabantwana labo kwabantwana babini apha yabo ungakhetha umntana oyimufi okanye umntana like osisifebe Nanam. Prefer Swebe man ubone. Isifebe ne Hayi Swebe nanam. ngoba sitheni isifebe sona Afanele lo ndicacisela lo ndongo. wacha Kondingako man Swebe man yabo. so ne mocha My God. ayine mocha ekuse apha choose yabo yintoni into like a red flag echerry apha kuwe like uyicapkela icherry nkonde hayi umntana lona ndiyicapkela lento xa lo mntana enjini Well, like was I cool? Because uyo winwa mospa that's out is pa like come on so kuye groove jini sure ngephi enye into ngqone makwangu yabo. Hayi mntana mfofu makabe leno indoors man yabo not abebe phuma phandle fumaneka nasestradweni yabo. oh so ayine mocha ekuse manisa amachita man like angena talente apha yabo like umzekelo mna andiyazi talente yam but yabo akhona amachita athi anetalente like umuntu wambe nesiphiwo sebhola ntoni isiphiwo sakho mfethu Siphiwo sam kwangu ndisayikhangela yabo. Kwangu sayikhangela ungaka foni hayi bo jini fonini ubungakanani ekhangela talent yakho kwangoku ndizaxela uba ndi-actor yabo. oh so ayine mocha mocha nje yabo ayine kanjani senzo mfethu like i-word of the day ke ungathini ebantwini like ngabakhuthaza abathini like abantu khuthaza uthi Never trust his way because awuyazi uba kuzokwenzeka ntoni yabo. Everyone never trust his way zero.